O le launga i le suafa o le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Fai mai le whaamatalanga o le tae ao le nei. E le tau whaamatalatala ina, pe tau whailo ina i whina ngalo ma whaamoemoe, o i lato uma lava o e tali tonu i le atua, ma Iesu ke riso le alo, ma whaatua i lona maliu, ma lona toe soifua mano malo mai. La tau te le whaamanatuina le tae ao le nei. O lona winga o lau whaamatalanga, e le fou le tae ao le toi tū, i le soifua ma lo tātou wola au auna i le atua. Ua pei o se whawhangongo o tangi ao i o tātou mawhauwhau malangona, le whaitauina o le aso maliu, ma le toi soifua mai o Iesu i lea tau sanga, ma lea tau sanga, ai le ngata i lea o le whailoa mai, e au auna le atua, e mai se foi o le sala lau o le lalolangi atoa. Whai mai leo se langona whaatau waa o le whailaunga. E masani o nou whaalongo i launga toi ina i aso whapenei. Whai mai o aso ua e manuia whaamoemoe. Whapele o se whaamtalanga. O le aso ua ula. O le aso ua pei o le maota na ia moa e lau i ula e pou i toa. Whai mai o le aso e leo se aso sa whaafuaveta o le aso sa lupe. Po se tae ao sa atofa e le atua mo i tātou. Leo a tātou sa ngai ai i mangawhetau ola i lona anga lei ma lona alofa. E whapena se wawa ai e le whailaunga i tae ao le nei. Le tae ao ua lona whata oto e le atua i lana tuspa ia ma lona fina ngalo e ala i lana fofoanga pa ia. Whai maile moli mau le au evangelia ua whesilingia Iesu i se whaailonga e ilo ai o ia e whai maile tala Iesu. E le ai se whaailonga o te avatu i a te outou. Ua nao le whaailonga o iona, whai mai a whai e tolu aso, tolu ao, tolu pōna, iai ona i manawa o le ia. E whape na foi, ona iai e su i le tolu ao, tolu pō. Whai mai leo le whamatalanga, ao alo Iesu mo na so, i le tali suanga, po le paseka muli muli, ao le ulua i whamantunga, whai mai le tala Iesu, a mawaelo toi tu, tātou te whetau i Kalileia. Pe o te mua i a te outou i Kalileia. O lona winga la, o le toso i fua ma le manu malo mai o ke riso, e leo se mea sa tupu fua. Po se ata sa whaafua veta i le fina ngalo, ma le fofoanga le tua, o le tae ao sa atofa, o le aso foi sa lupe. Koe mai leo le alanga le apostolo, tae ao le nei. Le otie, o fea o iei lau tui. Le tunga maa ue, o fea lau manu malo. O lona winga, ua le mangangana, le lalolangi po le angasala, ina ua toi soifua manu malo, ke riso leo na ia ta pena ina le taulanga, e to tongi ai lo tātou angasala. Mai leo se whaamtalang. O le aso ma le taimi, ua umona polkala meina e le atua, e le mawhai o na toi suia. E le mawhai e se malosi, e le mawhai e se poto, o na toi suia le fofuanga, a le atua, ua uma o na whata auto, mo lana lalolangi, ma ona tangata. E mai le tala, e avei a whaila unga i tae ao le tala le lei Samoa. O le tae ao na suluia ai
ele ma Samoa le tala le lei o le mana malamba o le atua. Whapena le tae au le nei. Le tae na matala ai le tunga mau a e susulu atu le mana malamba o le toi soifua manu malo mai o le atua i le lalolangi. Whai mai leo le tae au tu le au mai. E taun ta vava ai ai. Ua whaalia le manu malo ke riso i le tunga mau. O le au tūl nā o le tae au le nei. Ua whaalia le manu malo Iesu ke riso. Po ke riso i le tunga mau. A tatou vava ai ma tilo tilo iai. O lai mana o mia e le au whai tusiaso. Po le whai fe au sa ia tusia le nei au tū. Se o tatou to e tepa i le tunga mau. Po le ase whai longa manu malo o ta oto ai. Pe whapewhea o na whamatala mai e le tunga mau. Iesu manu malo. Pule oe malau sai ni linga. Ai tolu ni nai vaenga o lo mai tawina i le tusi sa tatou whai tawina mai le whenga inga fau. Ma reko sifun ma le ono whai upu mua mua e o le vatu. Whai mai le whai upu e whana e upu ia. Ua uma o na furi ese le maa. Le tala noa tina o ai o la furi ese ina le maa mai le ngutu o le tunga mau. Ai whai mai e vava ai atu ua uma o na furi ese ina le maa. O le fesili e whape wheo na whai loa le manu maa lo ke riso i le tunga mau. Ua le aise maa. Talo na winga o lea mea. O le ale mea nai te papole ai. O le ale mea nai punitia ai. Lau wa ai ma lau sa ili ia Iesu ke riso. E whape i le te le o le ala. Nai tu mai o luma e punitia ai. Lau wa ai le tua. Koe mai le whamtalanga. E vai atu whawhine wa uma o na furiese. E au ke usiano ma le tātou ola tāpua ai. Awai te papole i mea whainga tāo le ola. Awai te mawhatia pe a vai atu e ti ngā le tala le lei. Whai mai a le tala. Ua uma o na furi ese e le atua. E awa ese e le atua mea o lo tau poloka ai ma tau a whaina ai lou soifua sa ili i a Iesu. Lona lua. Ai wa sisila e whai upu e ono. Nai whai mai iei upu ia. Ua tū o ia e leo i nei. E o atu tina ia i le tunga mau. Whai mai ua ulu i te tonu o le tunga mau. Ai wa aia le tangata alai nofo ai. Whai mai leo le tangata lea. O le nātau te saili ia Iesu le Nasareta. Ua tū o ia e leo i nei. O lona winga o lea whamtalanga, whai mai le moli mau o lea fionga lea tua, e le whai mo Iesu le tuanga mau. O oe maha u tangata, ua talia ina Iesu ke riso, e whai maali ma whaola, ma soifua e lau finangalo, ma sou loto, e le whai mo i tātou le tuanga mau. Lona winga o lea whamtalanga o tala noa whaleanganga. E lafo tātou tino pala i le ai le whai mo tātou le tunga mau. Ai sea, na sa vali e se ai le whaola. E whape nafo i oe le tangata, au nei le atua po le tangata keusiano, wa ia talia Iesu e whai maali me whaola, e te sa vali ase mai le tunga mau. Lona lual na. Whai mai se wa ainga le whai la unga lon tōru. E mua atu o ia i ate o tōu i Galileia. Nalo na winga o lea mea. Whai mai le tāra le angelu o e tau so ma Peteru. Kou te whitau i Galileia mai Iesu whaola. Lona winga o lea whamtalanga. E iloa Iesu lona nu. Kou te iloa tō Galileia o le nu o Iesu.
I le sipito nu e ingoa Nasareta na tupu e ai Keriso. A o le fo le na mua i la unga ai e Yesu le tala le lei. Ai sila fo i ona so e to tele o i la tau e o mai Karileia. Fai mai leo Yesu o te mua i Karileia. O te iloa ai o tau lo nu. Lai fai mai le tala le tuspa ia. Tau te iloa ai o ia. O i Karileia tau te iloa ai o ia. Lona winga o lea whamtalanga. Whaatali mai ke riso mo oe. E whaatali mai ke riso i lona nuu mo oe. Ma. Tu saapele o ta o ni Karileia. Ai o taimi e te talia ai e su ke riso. E ala i lau saili ia te ia. Ma lau tali tonu e le whai mo ia le tunga mau. Wai mai leo Yesu o te iloa oi lo nu. Karileia o le nu o le atua, o le nu na soifua mai ai Yesu. O te whatu saina i le malo le langi, le malo e whawavau, le nu ma le ainga o Keriso. E iona pine pe o maua ale au Samoa. Ona e whai mai ele ngata ina wa ailo na au soo. Ua savali lunga le vai. Ai o ina hae le whaiva, ai whai mai e vai atu, o lo taliuta mai le atua. O lona winga e whapena lo tātou wola. E taliuta mai Yesu Keriso i lona nu. Na te tapena le areto ma le waina ma oe, le tali suanga le tamai ma moe, o lo whatali mai le ea. Ia whai mo au tou. Whai moa. Mai leo le whamtalanga. I se isi manatu. E le ngalo i le tua lo wola wauna. E le ngalo oi i le tua. Tana no winga le atal. Whai mai le tama loa le sa nofo i tonu le tunga mau whai mai ofu sina. I whawhine. O e tau i ona au soo. A toa ma Peteru. Ta lofa ia Peteru, le nofo lai nofo ai Peteru. Lai nofo pe ma fatia Peteru, ona ra ia whawhiti ina Yesu. Whai mai e whesili atu le whine ia Peteru o eleis. Ai whai mai Peteru o tele iloa. Na wa whalonga Peteru le vivini le moa, ona ia manatua lea o le whetalainga Yesu. A o le vivini whatolu moa wa e whawhiti. Le mafatia o lo nofo ma Peteru. Wau la foa i lo wali. Sao whawhiti i lau Yesu. Wau aluese i lo na finangalo. Wai mai le tala Peteru i ona uso. O te toe alu o te whangota. Wale ai se whamoe moe. Ina ua ia tali tonu wana ia whawhiti ina Keriso. Tō whia i tātou ua whawhiti ina Keriso. Ua whawhia no o whawhiti ia Keriso. Whawhia no whailo loto ai te ena le whinangalo lo ta maa o ni rangi. Ma whatianga nā nai nofo Peteru. E whapena whailo tātou ola. A whaia e mauti noa, wa e savali ase ma Keriso, pēna e whawhiti ina whaola. Mana mia e le tua, to e sau. O le winga le nao le whetalainga Yesu, tau iau so a toa ma Peteru. Peteru, e le ngalo oe, aise a, le anga oe na o fili ina, e whai mo so. A whaia tātou o tangata o whiwhiria e le tua, e ala i le tātou talitonu mo whātutua ia Yesu Keriso o le tātou whaola. E le ngalo oi le tua. Whai mai le whamtalanga ua le whātao to Yesu i le leo leo mā moe. E iwa sfulma le iwa mā moe ua atu. Ai misi le tasi. Whai mai leo le tala na tua Yesu le mā moe e iwa sfulma le iwa. Ai sau e sa idi. Awana e manatu e whale tonu le lua vāma le atua. Awana e manatu o le tanga sala.
Le ai fai mai le tala e lema fai e vai e tele. Po so se malosi o se mea i le ola nei. O na vaese oe mai le fina ngalo o le tua. O le taimi e filia oe le tua na te lefa ngalo ina oe. Fai mai leo le oe. O le isi manatu leo te tusi e imo i tātou. Uru fale le ola. O le tae ao le nei. O le tae ao lo uru fale le ola. O le tae ao le whaitoa le ola na ta tala ai e Yesu. Le tunga mau ina ia uru fale lana whanau i ona manuia. E whapena le tala le i le whengai tuai. Whai mai le tala. Noa o le tangata ami o tonu. Ai toi fitu aso ai whai mai le tua noa. Ave manuia le va. A uma le fitu aso o na ole malo a inga i tonu o le va. O le asau le lolo. Whai mai le whamtalanga ulu fale le ola. Le ola mea o whatonu ai oe le tua. Whatonu ai le tua i te ulu fale lo na ola. O le winga le nao le va o noa. O le whaola tanga mo lo na inga. Le whaola tanga o sauni e ke riso. E whaola tanga mo i tātou. Mare lalo langi a toa. Mai leo le tala. Ulu fale noa. Molo na inga na le toa vatu. Mai noa ave manu. Ave manu mama, ave manu ele mama. Ai ulu fale le va to e fitu a saule lolo. Mai na fai e noa. E ma fua aisea. Le anga fai mai la tu spaia o noa na fili ele tua i lana ami o tonu. O te manao e tau ia te oele kalesia. Male lalo langi. Ele tuina oele tua ile va i sau e kalesia. Ele fili na oele tua i lana whaarotanga i sau nuu. Po sau matai. Po sau e kalesia. Po sau taltononga. Le ai. E fili oele tua i lau ami o tonu. Le ale ami o tonu ai tātou. Talia Yesu Keriso e whai mali i mwhaola. Whātua tua e lona maliu. Malona toi soifua manu malo mai. Tau ami e tunuina le nao i tātou. Ona tātou uru fale lea i le whaolatanga le tua. Lo inga le nao le tala lea mai anoa. E le ngalo oe noa e le tua. Le anga o oe o le ami o tonu. Ai sauni e le tua le whaolatanga mo oe. Le vaa lea. Se lau lua se fulu tau sanga o la unga ma oi noa e whau na o ia le vaa. Le whaafiti. Ai sea, le anga iai le ami o tonu a le tua. Wa umba o na fili e le tua lana tangata e whaola ina. Whapena se winga o le nei tai au. Wai mai le au tu. E whaalia le man malo ke riso le tunga mau. O lau wawa aina nai le tunga mau. A e wawa ai le tunga mau o e te vai le tunga mau tapuni. O e te vai le tunga mau o lae e lei matala. Le anga e whapena foi o na le matala ai le ola ia te oe. Awane e manatu o la ia Yesu yo. Lona winga o le whaamtalanga. O e te saili Yesu le tunga mau. O e te saili Yesu le whaleoti. E le o ia Yesu. E saili Yesu i le langi. Pe mai le whaamtalanga. O te loa o tau i kalalaia. E kalesia. O le afionga le nā ke riso i lutato wola. O te iloa o tou i lo umalo. Ulu fale mai i le fia o lo wali. Ulu fale fea. Talia ke riso i fai mo wali i mwhaola.
Tari tonu I lona maliu mo lona toi soifua manu malo mai. O lana le na ami o tonu e ufitia ai tātou ma ta au I lo tātou ola se o ina tatala lana awafa le langi a fia mai, susu mai, tala mai o ao I lau nofo ali. O lona lea fina ngalo mo I tātou. Ona o Yesu. Amen.